Faru Dillán. Un día ciguau. Vamos a pasarlo per bien la playa. ¡Mirad! ¡Cuántos bocadillos! A mí la playa siempre me da fame. ¡Uy! Y a mí, y a Chopate siempre come 8 bocadillos. Y ya, que nada más soy quien a comer 7. Necesito un rayo para la servilleta. ¡Hala, collacios! ¡Vamos para la playa! ¡A ver quién llega el primero a la playa! ¡Vamos! ¡Esperadme! Me cané, está lloviendo. ¡Qué rabia! ¡Vamos para la playa! ¡Vamos para la playa! ¿Y qué vamos a hacer ahora? Anda, güeyinos, que no tenemos ganas de ver el puerto. Importanos nada más el día tan guapo que perdimos. Está bien, vamos a echar una huellada. A veces un catarru quítase mal. Y a veces la cigua tan ribadún y nun se quita. Este era el caso del barcu Belarmo. Bienvenido a la flota estrella, Belarmo. Gracias, capitana. Estoy naguando por hacer el mío primer traballo. Préstame que teas con nos, Belarmo. Y non tes molezas, vas tener traballo abondo. Estoy preparado para entamar, capitana. ¡A tou meter! Ei, gallo. ¡Ata, máquina! Belarmo, ese fumo lle bono o lle mal? Non lle nada, y el aceite de sobre que estoy quemando. Mi gallina, saca a Belarmo del cais, sácalo. A lesas órdenes, capitana. Non puedo aguantar fumo, non soy a ello. Siéntolo mucho, capitana. Digo y de verdad que non vuelve a pasar. Estoy ciguau, compañeros. Llevo una temporadina que non llevanto cabeza y por eso perdí el último traballo que tuve. Anda, nada más que estás mal a gusto porque afumaste a la capitana. Ye verdad, nin. Eso de la cigua ye mentira. Además, ayudastenos con los bueyes y no pasó nada. Igual tenéis razón. Nun tanto vía floteo. Sí. ¿Qué más iba a salir mal, Nin? Sí. ¿Qué puede salir mal, oh? ¿Veislo? Meca, mi gallina. Nunca pasó eso con una boya. Peme que soy un barco ciguau. Calla, oh, rapaz. Intenta sacar la boya de ahí y vamos a acabar con la cigua ahora mismo. Lo que tú mandes, mi gallina. ¡Eita, Belarmo! Belarmo, quiero que pienses en cosas guapes y positivas. Guapes y positives... Está bien. Figúrate que es un velero poderoso, navegando al viento. Soy un velero poderoso navegando al viento. ¡Ey, gallo! Ay, parece que el viento amainó. Tengo miedo de que vuelva a tener la cigua. ¡Qué vergüenza! No quiero que los otros me vean remolcado como una carga de plátanos. Siéntelo mucho, Belarmo, pero parece que tienes arriba de ti mucho más que la cigua. No ya bondo ya. Lo que tú tienes es un problema mecánico, Nin. Vamos a echar una huellada a los motores a ver. Delante de todo el mundo. Tiene que ser así, Nanín. El cableto con un quiere moverse. Belarmo, ¿hicístelo tú? ¿Yo? ¿Qué va? Sí que tengo la cigua. A Belarmo revisaron lo de proa popa. Nun tenía fallo ningún. Estaba como un reloj. Mira para allá. Belarmo está ayudando a la flota cero. ¿Qué estás remolcando, Belarmo? Fuegos artificiales. Y está todo controlado, compañero. Vaya, oh. Parece que se esfumó la cigua que tenía Belarmo. ¡Meca, non! Ay, mamina, ¿estáis todos bien? Sí, golemos un poco a chamusco, pero bien, nin. Siéntolo mucho, amigos. La cigua otra vez. Fumo en el motor, boyes que funden, grúes atrancaes, chalanes que españen. A Belarmín, y es un desastre flotante. Va, capitana, llena más un poquillín de mala suerte. Sí, eso puede pasar a cualquier barco. Capitana, dame el barrunto de que me va a cambiar la suerte, de verdad. Mentanto, voy mandate para otro puerto.
Otro puerto. Pero, capitana... Non me retruques. La mi obligación é defender el bon nome de la flota estrella. Si Belarmo sigue con nos, diva convertirnos na flota estrellada. Siéntolo mucho, Belarmo, non lle culpa tuya. Ya lo sé, y la cigua que tengo en riba. Belarmo marchó para otro puerto, pero en jamás llegó al su destino. Belarmo, llegónos el tu mensaje. ¿Qué te pasó, chachu? ¿Estás bien, Nin? Estoy bien, pero ya que tengo averiado el motor otra vez. La cigua. ¿Sabes una cosa? Igual la mala suerte no es tan mala después de todo. Ayoriasti mi gallina. Si no se te llega a esgonciar el motor, no llegaremos a tiempo hasta ti. Venga, mozo, fala con la capitana y que te dé otra oportunidad. No hay nada que hacer. Siempre va a salir de algo mal. Arriba ese ánimo, tienes que volver a intentarlo. Sí, nos non pensamos que sea cosa de la cigua, y es que todavía no sabes bien para lo que vales. Y para él no es ya lo que puede ser. ¿De verdad? Sí, voy a llevarte de vuelta para el CAI. Verás, Nin, vas a volver a tener el to trabajo y seguirina. ¡Hala, Belarmo! ¡Vamos para allá, ¡Ay, mi gallina! ¡Soltás el cabo de remolque! Ya sepa lo que soy bueno. Para traer la cigua. Anda, Belarmín, piensa en cosas bones. Está bien, soy un poderoso velero navegando al viento. No soy un poderoso velero navegando al viento. Pero igual podía yo probar ese velero para la mar abierta. Claro, Nin, pero en una canal estrecha tienes que tener cuidado con las peñas. Fágote caso, mi gallina. Vas muy bien, chacho. Y gracias otra vez por darme otra oportunidad. Y así Belarmo descubrió lo que mejor sabía hacer, y con él todos deprendieron que el sol saltó los días pese a la cigua. Belarmo sí que tuvo un día de mala suerte. ¿Qué hay, amiguinos del alma? ¿Por qué tenéis esos cares? La guachafonos la playa. Y ahora no tenemos nada que hacer. Nun paso a creyelo. ¿Vais deixar que un poco d'agua vos quite de pasalo bien? Tenéis que pensar en da que guapo. Como lo que hizo Belarmo. Está bien, ¿Y en qué podíamos pensar para camudar la suerte de este día? Todavía no podemos ir a la playa. No, pero podemos hacer una xinta aquí en el faro. Eso y usar la cabeza, marinerín. ¿Queréis un día de playa? ¡Sí! Hay días que son nada más para folgar. ¡Ah! ¡Chapates, cómo está el agua! ¡Buenísimo! ¡Chati! ¿Hacemos un castillo? Pero, fillines, acabáis de hacer un guapísimo. O tal problema, vamos a hacer uno nuevo. Podemos estar haciendo castillos todo el día. No hay nada como sintar na playa. Estoy orgullosa de vosotros, amiguinos. Estáis pasándolo per bien. ¡Claro que sí, Mirai, mocinos, el sol. Podemos ir para la playa. Tía Aurina, ¿no te parece que igual ya era mejor desear para mañana lo de la playa, Sí, es que estamos pasándolo como nunca. Por mí está bien. Y ahora, ¿qué tal un poco de aire para echar las sierpes a nadar? Nada más fue un sueño. Igan, vamos a jugar a... No, muchas gracias, Ocho Pates. Pero ya que estoy muy cansado, voy a echar un pigazo. Anda, aquí tienes la tu bandera favorita. Gracias, Ocho Pates, pero dilles a los otros que voy a jugar después de dormir. ¡Capitán Ian! ¡Capitán Ian! Presentas el camarada Ocho Pates, señor. Vinimos en cuantes lo vimos y melga la bandera pirata. ¿La bandera pirata? Ay. ¡La bandera del pirata! ¡Mira esto! Estima, padidnos, ¿dónde se esconde el pirata? ¡Mecanín! Tenemos que atoparla y algo antes que los otros pirates. Vosotros vais a buscar una playa y vosotros... Uy. ¿Qué es esto? ¿Dónde están todos?
Ei, amiga, estáis esnalando ante burbulles. ¿Por qué no andáis en la gueta la yalga como los demás? Anda, ven a enredar entre las burbulles igual que no, Capitán Millán. Ay, ¿qué está pasando aquí? ¡Sácate de ahí, rapaz! Antón, ¿qué está pasando? Esos personajes vienen a facerme rebusquinos. Antón, que non son reales, non podes facelo. ¿Cómo que no? ¿Y entonces quién son? ¿Qué es esto, nen? A ver, ahí pegamos la ten cuidado. El porvenir. Ocho patas, amigo, ¿cómo me presta vete? Están pasando cosas muy raras aquí. ¿Estoy en una locura? Perdone usted, pero yo no soy Ocho Patas, soy Octavio el Magnífico, soy un gran adivín. ¿Qué dices? Octavio el Magnífico va a ponerse de espaldas y usted va a escoger una carta. ¿Preparado? ¡Ella, Golpe! ¡Qué bicho más picó! A ver si me la diz candela. Están pasando cosas muy raras. Vi burbulles, muñecos que fan rebosquinos, les amasueles pel techo. Yo estoy nervioso. Voy a contarte una historia de remolcadores. Igual puedo echarte un gavito. Mi gallina y Oti van a remolcar un velero viejo. Nesto, Chistera, páralos. ¿Cómo estáis, compañeros? ¿Visteis de algún barco pirata, güey? Pirates. Nel puerto Chalana Feliz non hai pirates, Chistera. Sí, manín. Entonces supongo que el marinero col parche en huello que vi pela noche robando lanches y era una pantosma, ¿eh? ¿De verdad viste un pirata robando lanches o? Mirai, voy dicivos lo que vi. Y era muy tarde, estabais todos en casa y yo no yera pa dormirme. Entonces salí a dar una vueltina pel puerto pelos cais de almacenamiento. Al pasar entre dos buques tanque un poco más pa'lante en el agua, vi la boya campana y de repente pasó un barco y tapó la boya con un trapo. No yera pa creyer lo que estaba viendo. Vi cómo marchaba aquel barco tan misterioso que hizo lo mismo que yo tía buque faro. Después advertí que la luz del faro no ayumaba y todo el puerto quedó a escures. Fue ablucante. Entonces supe que estaba pasando de aquí y guardéme tras los buques para poder mirarlo todo en sin que me viera nadie. Después, el pirata acercóse, callandino, al cais de los motores, desamarró una de las lanches, marchó con ella y esmucióse pente la borrina. Sumióse y un cachín después volvió a aparecer. De esta vez vino por otra lancha, en chamás cosa tal la vi, ¿creyeis-me agora? No sé qué dicite, nin. A nos naire nos dixo nada de ningún pirata pela mañana. A min paezme que todo esto tiene la pinta dun sueño. Vamos ver que é ese velero misterioso. Que duermas bien, Chistera, amigo. Pirates. No estaba soñando, sé muy bien cómo y un pirata. Ya veremos quién estaba soñando y quién no. De verdad, abuelo, vi un pirata, pues creyeme. Vamos a hacer una cosa, Chisterina. Voy a estar pendiente de ello esta noche. Gracias, abuelo, y que nadie me creye. Yo sí, manín. Esa noche, Huelu cumple lo prometido y anda todo el puerto a la gueta al pirata. Si hay un pirata en puerto, voy a dar yo con él. No hay sitio donde pueda guardarse que yo no conozca. Nadie roba en Chalana Feliz y después escapa como si nada. ¡Ey! ¿Qué es eso? Está rebuyendo de algo perellí. Paezme que es el pirata. Oiga, ¿qué está haciendo? Quita de ahí, carcamal furuñoso, o pásate por encima. Tuvo cerquina. Por bien poco. Pero no me asustes, pirata Siostrón. Voy por ti. Voy date pa'l pelo. Sabía que lucía al contrario. ¿Quién anda por ahí? La chalana al carburante. Si hay de quien va a ser mejor que marche primero que me enfade que estoy trabajando. Yo también, pirata, yo también.
Muselín y Migallín aguarden cerca el depósito como yo si xera el güelu. Muselín, ¿y si hay un pirata? Quiero decir, home, a mí pareceme que non existen, pero... ¿Y si existiera un...? Non va a haber problema, vamos a hacer lo que nos hizo el güelu y vamos a agarrarlo. Y es verdad, el deber nuestro como remolcadores y defender el puerto y Chalana feliz. Bien, vamos a ser unos héroes. ¿Qué es eso? Y el güelu. ¿Vístelo, güelu? ¿Viste al pirata? Sí, y estoy convencido que todo lo que robó está dentro de ese depósito. Este iba a ser el plan. Cuando ese pirata salga, vamos por él y agarramoslo bien para que no pueda escapar. ¿Entendido? Estamos preparados ya. Non lle eso, Muselín. Y bien seguro, señor. Atendéis. Va a salir de ese depósito en cualquier momento. Tenéis los timones tranquilos y no fagáis ruido, que no nos descubra. Dame tiempo para tu robo esta noche. A este puerto ya ahí tengo sacado todo lo que se puede sacar. Hoy voy a despedirme de Chalana feliz. Calláis, ya bien, preparáis-vos. Esto está muy muerto. ¡Quieto ahí, raposo! ¡Ni te muevas, piratón! ¡Para quieto! ¿Qué pasa? Amigo, lo que pasa es que te agarraron los mejores trabajadores del puerto. ¿Tú otra vez o...? Sí, soy yo, chacho, y paime que te has acabado como pirata. Non soy pa creyelo, pescasteis al pirata. Vosotros no sois ni pa pescar un catarro. Pero a ti pesquemos de manguanón. O vas a deciros que no. Pirates, están robando. No me manquéis, no me manquéis. Güelu. Tabe soñando, chisterina. Suañaves con pirates. ¿Un sueño? Sí, y eso. Nada más era un sueño. Soñé que había pirates en el nuestro puerto. No hay pirates en puerto. Nada más nos míos sueños, güelu. Nada más nos míos sueños. ¡Vaya! Toda la historia de pirates era un sueño nada más. Oye, eso es lo que me pasó a mí. Estaba soñando. Javietes, non vais creyeme, pero vives esnalando entre burbulles. Nai después nalar entre burbulles, chavalín. Ya lo sé, foi un sueño. ¿Estaba yo en el to sueño? ¿Soñaste conmigo? Soñé con todos. A ti unos muñequinos de rebusquinos. Y tú a Chapates y eres un gran adivin. Vi muchas cosas raras, pero eran todos muy prestases. ¡Contra! Y si